Arkanor zomin, incáallah aziz, hok dinor bútore, hom cómor bútore, añárar zomin, añára loi, añárar zaga, añára gór bandi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 27 tarík Septembor 2025. Aijja ekkán beci zoruri mesej loiyóre añár Rohingya koumor muúntu házir óiyum. Hon hotágan niki buli hoilé, aijja añára Arkanor decóttun aiccí de Bangladecót mazé 8 bosór félai 9 bosór solér. Kintu añára Rohingya aij foijjonto ekzon óddo nizor decót mazé wafes zai no fari. Bolke 2024ot mazé aró beca beci manúic ókkol Arkanor zomin félaiyóre Bangladecór mazé asroy loiyé. Yíanolla zibá aijja Septemboror 27 taríkot zibá Camp 13t mazé uggúa miting óiye, ibát mazé hoiyé de añárar president Mistar Moulovi Soidullaye honíkor uore acá no gorí Arkanor zominot mazé keéngorí za foré de, hondilla gorí za foré de, Arkanor zominot mazé añárar gór añára baní zani de, yíanoré duniyair muúntu diklear goijjé. Yárbaade arekkán hotá hoiyé de, Moulovi Mistar Soidullar torfóttun añára hala ar rañga, baçí, lamba, Busidong, Mondo, Ratidong, Keuto, endilla oinno koum forók no gorí, zat forók no gorí, hala rañga forók no gorí, Arkanor zobinolla fottí uggúa báiyain de ettefak, ettehádor sáte Arkanor zobinolla ek platformor mazé aiyóre ham goríbolla ibár torfóttun aroz goijjé. Yárbaade zibá Septemboror 30 tarík zibá UNot mazé Rohingyar babute miting ór, ibát mazé hás gorí Rohingyare keéngorí repatriation gorá foribó de ibálla buli uggúa ibár torfóttun fura Rohingya zatir torfóttun uggúa abas tuillé. Ze abas niki añára aijja tulí de noó, hattá ke aijja 8 bosór félai 9 bosór foijjonto añárar abasoré tulát así, kintu duniyaye añárar abasoré no fúner. Etólla ó mor Rohingya zati ól, Arkanor zobinolla fottí uggúa nojuwan Arkanor zobinolla toiyar ó, toiyar ó. Yárbaade añárar zibá amir komandar Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár torfóttun yar age hoil, Arkanor zobinolla fottí uggúa Rohingya bái boinaindóre toiyar óibolla. Ki buli hoilé, Fukkul ar Butidong, Mondo, Keutoror forók no gorí nizor koumolla hás goríbolla buli hoibé barbar dhak diyat accíl, nizor wotonot mazé ek sáñte hás goríbolla buli hoiyé. Zeén niki nizor théngot mazé keñça fúraile nizottún nela foré, honíkka nelai no de. Nizottún zodi búk laiggé de dekíle nizor bát nizottún bariyóre há foré. Yá yó Arkanor zobin zodi Rohingya koumottún lage de dekíle nizor wotonoré nizottún luwa foribó. Woton hoóde íba lou sára nafá honótte. Etólla nizor wotonot mazé lou diyóre añárar decóre wafes loi faribólla ziín janta, militari ar terrorist Arkan Army miliyóre tará ziín añárar uore zulúm ókkol goijjé, e iínor bodola loibolla ó Arkanor nojuwan ól onorá fottí uggúa báiyain toiyar óiba buli añí acá ummid gorómor. Añár hotá eddúr loiyóre onorár muúntu céc gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.